Ekuru, atongeria amwe na barani ma gavana ni bejite amwe na kaju kamwe gwitikaniria gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ja gukubatara kujukia giti kia munini wa rais kithuranone twitite gia 2027. Buu nandi ni kwonania batigwitikaniria na CS Professor Kithure Kindiki kujukia kanya kau, ta buria babaingi bethiritwe bakiendekithia. Kairi bubu bukioneka kugania kiri maara gisiasa, untu bwonekete gwa kagita nandi. Boniface Mungera na gutariria. Nayo miaka 2 ithiri nyuma ithurano bithiru, kagitene gaka na siasa ja nthigurune ya Kenya iboneke ni bakinyirite kagitene ga kwambiria kwibangabangania, kagita ga kwambiria gutegera nukumba nkuruki ya ungi, na kagita kau nubatire kwithirwa akigwatwa mbaru kunenea. Na nontu bwa gitumi kiu nandi, rute rwa Kirimara, nontu barua kibari gikinene na kibatere kwithirwa kiganua, antu bakara kibechwa kiao, mung'ana jwa ekuru, kiri kiuthurano gia ekuru ma gavana ja nthigurune ya Kenya kiria kithirwe kijikene ja G7, ibaciumiritie na bugani iguru na batere kwithirwa kiri munyaka na gikundi. Ulikuwa huko, ukatoka huko, ukakuja huku. Sasa toka huku uende. Mheshimiwa Anne Waiguru, chairperson wetu wa CAG, sisi tunakuomba kazi. Ndani ya Kirinyaga umeenda kumaliza, sasa njoo Kenya utufanyie kazi. Sisi tunasema yeye akimaliza Kirinyaga, aende aserve watu wa Kenya, aende mbele aserve watu wa Kenya. Bwa kurigaria nabu, kinya bamwe ba abunge bekuru baria baciumiritie biumia biiri bithiri, nabo bakwithirwa bimugwata Professor Kithure Kindiki mbaru, ibaciumiritie kairi na bonekana beringa bota na kwanwa iguru noe muntu. Nikiangalia hapo juu, hiyo si combined ministry, ni kiti kubwa kuliko ya minister. Tunakutakia mema, Mungu akuinue na akuweke hapo juu. Naku atiri, na kuma kagitene ka Rais Uhuru Kenyatta, Kirimara kionekene kithunthurukite, ba Mount Kenya East bakiuga bo bakethirwa berungwa na Professor Kithure Kindiki, aria ngaruko ingi Mount Kenya West, bamwe bakionekana be rutere rwa iguru, bangi nabo bena mubunge wa Kiaru Ndindi Nyoro, na kiguchi kingi kiri kimunio Rais Rigathi Gachagua. Mpongeri ejo, miario kanyumene Rais Ruto, ekwa Rais wa Kenya ja kwa antu murume, munio batere kwithirwa mwekuru, nionekene ikiumburwa kuma kirimo kujoririkania. William Samoei Ruto ni 10 bila breaks. But 2032, kuna wazee hapo wanasema ati ni wao watakuwa president. 2032, it shall be a woman president. Ulisema ya kwamba you have an ambition ya kwenda mbele, si ndio? Nani anataka Anne Waiguru asikuwe na ambition? Si ni vizuri awe na ambition? Anne Waiguru, fuata njia, enda juu, angalia mbele na sisi tuko nyuma yako. Ripotera Ntoshero TV Njuma, kuma ja king'ineng'inene kiria ki mucii Nairobi, mbita Boniface Mungera.